Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws ntawm xov xwm thoob ntuj. Hnub no tsab xov xwm no hais txog Nyab Npam, hnub xiab 2 hlis 1 xyoo 2024 no nyob rau Nyab Npam tau muaj ib lub tsheb dav hlau los sib txhuam, yog li thiaj ua rau lub tsheb dav hlau no tau kub hnyiab lawm. Nyob rau lub tsheb dav hlau no muaj ntau tib leeg nyob hauv, li 300 ntau leej neeg nyob rau hauv, tiam sis zoo qhov uas cov tuab neeg kws nyob rau hauv kuj tsis raug dab tsi, muaj ib tug raug kub hnyiab me ntsis thiaj li tau coj mus rau tsev tshuaj tsev kho mob lawm. Thaum lub tsheb no nws yuav los tsaws no tsis paub xyov yog vim li cas thiaj ua rau lub tsheb no tsav tsis zoo yim lawm, yog li ntawd thaum lub tsheb no thiaj li mus txhuam rau lwm lub. Thaum ntawd muaj cov tuab neeg uas nyob rau ntawd, yog li thiaj li tau txhuam raug rau leej tib neeg tau tas lub neej txoj sia lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, tsheb dav hlau kuj yog ib yam uas yooj yim rau peb tib neeg mus los kuj yog ib yam uas sai kawg li. Tiam sis yog thaum uas ntsib tej yam huam sij zoo li no kuj yog ib yam uas txaus ntshai thiab mob siab kawg li. Yog li lub tsheb dav hlau no thiaj li raug kub hnyiab, tub ceev xwm thiab tej tub tes tub taw uas tua hluav taws thiaj li tau tuaj tua hluav taws rau lub tsheb dav hlau no. Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, dhau qhov uas tsheb dav hlau sib txhuam no nyob rau Nyab Npam teb kuj muaj av qeeg ua rau tej vaj tsev pob tas. Nyob rau hnub xiab 1 hlis 1 xyoo 2024 nyob rau Nyab Npam teb chaws muaj av qeeg ua rau tej vaj tsev pob tas zoo li no. Tsis tas li ntawd tseem muaj tej cua dej uas yog tim hav txwv tuaj ntsawj rau tej vaj tej tsev uas nyob ze rau ntawm ntug hiav txwv tau pob tas, thiaj li muaj ntau lub tsev raug kub hnyiab. Thaum av qeeg no ua rau tej hluav taws xob thiaj li tau tu, yog li ntawd thiaj li tau sib txuas los thiaj ua rau tej vaj tsev muaj ntau lub thiaj raug kub hnyiab lawm. Nyob rau hnub xiab 1 hlis 1 xyoo 2024 no, yog li ntawd hmo ntawd thiaj li ua rau teb chaws Nyab Npam tau raug li 155 qhov chaw uas raug av qeeg ua rau vaj tsev pob, ua rau niam txiv kwv tij neej tsa pej xeem nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Npam no thiaj li muaj txoj kev txhawj ntshai, tsis pom qab yuav ua li cas. Yog li ntawd muab xam rau lub xyoo no kuj yog ib xyoo uas nyuam qhuav pib xyoo tshiab nyuam qhuav los txog, tiam sis nyob rau lub teb chaws Nyab Npam no kuj yog ib lub teb chaws uas hmoov tsis zoo li, thiaj li muaj teeb teeb meem ua rau av qeeg tsheb dav hlau sib tsoo. Yog li ntawd ua rau tej niam txiv pej xeem nyob rau lub teb chaws Nyab Npam no muaj tej yam kev nyuaj siab ntshau plaws, ua rau tej vaj tej tsev lossis tej kev no tu tas. Qhov no kuj yog ib yam ua rau tej pej xeem muaj kev nyuaj siab rau lub xyoo tshiab no. Ob tsab xov xwm uas hnub no peb hais tsuas los xaus li no xwb, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua lwm zaj.